Ranbir Hanse khei hutur kachemanji aphan alamthe kachuri. Thekser telam thekthe tepham pu asar alamthe asonsi inut YouTuber Ranbir Hanse pu abangphu amethang aphan kaiketa lo thekser pu abangphu chehoksi Karbi Anglong pherangke klembang atum aphan langplot pen social media chatai along alangli jakong kachepaklang. Give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Thekthe pin bole kopi kam respect ko, respect ma aphan la kopi ke. Karbi Anglong media amonit atum ke higher secondary pass lahai pen ta ke ilitum do. Lasi atum thekthe. Ahok, Ranbir Hanse inut thek reser abangphu tahai lapen ahem arit ingchoklong tahai. Bonta alangli sonson lo kethek ke khei hegan angbong hutur kachemanji aphansi bor-i rong asonsi thekdamlo. Ranbir Hanse methang aphan thek-o pu chematha kok amat meme hinu ka Karbi Anglong pherangke klembang atum aphan lam arbok. Bonta nopak sovak arti choho mate chorisi cholong menthu langpong asar alamthe asonsi Ranbir Hanse ta matha plap plap pen Karbi Anglong pherangke atum aphan sorsa bin. Bonta non abangke Karbi Anglong media atum thurpaksi Ranbir Hanse aphan kangsaiji angdeng anta nanglirong. Ahok, chehepi pum karvo lang terek phuktang pu asar alamthe asonsi kachepho komat pen one bonta lam kelongdun puke Karbi Anglong pherangke klembang atum. Ranbir Hanse pu inut Karbi content Facebook page pen inut phai kethom anerlo apor malom Karbi Anglong pherangke aphan kelang rem kelang plot kelang rop pen aning hang aling Karbi Anglong pherangke klembang atum aphan lam arbok pon. Give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Thekthe pin bole kopi kam respect ko, respect ma aphan la kopi ke. Karbi Anglong media amonit atum ke higher secondary pass lahai pen ta ke ilitum do. Lasi atum thekthe pusi di monit. Ranbir Hanse konat asor lone, ko-an tong kacharli lone lapen kopi asai tong klembom lone thangta chinine. Bonta alangli methang aphan kachepu ke highly educated abangphu pusi kaita kachekrong krong. Bonta alangli inut lo kacharli thekpik abang sitame pini arni anta khei apharman kachesongpi lapen khei apharman karjappi pu thekbom longledet asonsi chemanlo. Khei atum methang havar longri longpat kachinghon pen hemprek longvek nangji pura apran amui kachepi atum ta vi phik pen kaiketa mekri meklang hamne la lapuson apor ahut methang akhei aphan kachelang rop, kachelang rem, kachelang plot, khei aphan man kachepi thekthe alam kaningje pen vat achatai along ahok he alam kepangdak thap pulotangte lake inut Karbi akhei hutur pusi hong nangkokji. Ranbir Hanse kacharli angdeng lepik tahai lapen kethek dopik tahai. Bonta Karbi Anglong reporters atum aphan ke inut aphan ta respect pipe pu Karbi Anglong reporters atum ke inut ta kethek ave pu kaningje Ranbir Hanse si kethek ave kacharli asonsi mandet. Athe inut thek reset abangphu ke lapuson angku kave aphlong kave alam kaningjeje mate lam so-oi ke kejoi kaningjeje. Karbi akhei ta apun achang choklim, Karbi akhei ta khei kangthim binong, lasi ajat asai ahin anat ta kethek kere abangphu lapen abangphi do, lasonsi Karbi Anglong along man pen kedo pherangke klembang, pherangke klembangphi atum thek reset atum dopiklo. Ranbir Hanse lapuson lam so-oi kaningje apot Karbi Anglong arat aphan lapen Karbi Anglong reporters aphan prapjin pen diya chohangvek nangji. Jongsi alangli prapjin pen Karbi Anglong pherangke klembang atum aphan diya chohang serak re pulote Ranbir Hanse aphan kaprek among ave pajapdet tha. News report, Tribal News.